Moyo unali wotani? Ma trials anayenda bwanji kuti uyambe? Ntafika Moldova, anandilandira bwino kwambiri, and kwambiri sinangaona chalo chinthu choti chinali cha simple kwa ine kuti mwina ndipanga adapt bobo. And ntafika pamene kuja, anandilandira bobo ma guys aja, and natrain, I think, 2 days. After nditongotraina 2 days, pamene koja anabwera kuzandifunsa kuti panga mmene zikukhalira mtima yakuitha kulola kuti tikutengeke pa loan kunoko zimenya chifukwa cha ndrama panopo, chifukwa nthawi cha COVID anayatayika moto. Ndananuza chifukwa cha ndrama panopo, timu ilibe chani, ndrama zoti ingatani? Kagule. Ingagule panopo. Ndachimene tachite, tikutengeke pa loan, uzimenya loan ya 6 months. Tikakhala loan itatani, wamaliza, pali option yoti tautani, tauguliratu. Then naona kuti ndi chinthu chabwinobwino kuti better nditani, ndisale kumeneko. And after 2 days pamene nazoti I think team ija interested with nani. Ndikugula. Ndiye loan inatheka ndi Bullets? Eh, loan. Anapatsa kangachepe ka loan ya Bullets? Apo nde sindingaziwe zakale konse. Chabwino, wayamba mu timu ya ku Moldova ija, Sheriff, ikuoneka kuti ndi timu imene ndikayifufuza bwinobwino muli osewera ku West Africa, aku Brazil, aku maiko aku South America, ambiri ali kumene kuja. Mpikisano kangati ndi waukulu. Unkalowa bwanji kuti uzitheke kuti mpana ulowe, mwana kuti unalibe experience ya ku Europe? Kwambiri ino kocha nongondikhulupirira, chifukwa sindinkaopa nthawi imene chilichonse. Kwaenene nkangopanga zoti ndionese kuti mwina kapena dziko lidziwe kuti kulipira pano, so tikamena ndinkaopa chilichonse ayi. And kwambiri anandipanganso motivate ma players amene unapeza amene konko. Napeza ambiri oti mwina ali ndi experience. Ngati pali player, thochukwa player mmodzi pano patinka umenya, sinduzati naumenya, koma amenya ku Sheriff uchi, Traore waku Mali. Eh, waku Mali. Yeah, even national team amatenga, ndi amene anandiuza kuti ah, panga usaziyang'anire pasi. And kwa ineyo, iweyo ndikuziwa kuti kunoko kuti ukhale Europe ngati kunoko kuti umenya timu yabwino kwambiri kuposa timu ngati iyi. Ndi amene andipanga motivate. Iye amapanga motivate chani? Anaona chani mwa iweyo? Sindikuziwa kuti anaona chani, chifukwa nthaonera kuti iyeyo anandipeza ine ntongosaina. I think iye anasaina kani mawa lake. Nakhala mafikira limodzi. Nakhala tafika limodzi, ntongofika limodzi, tongotina mwina 2 weeks, pamene ankandiuza zimenezozo. Ndo inenso ndinati so munthu wodabwa kuti iye aundiuza bwanji. And even azungu ankanduzanso zinthu ngazi kuti zomwezo, ma assistant coach ankanduzanso zinthu ngazi zomwezo kuti ifeyo kwa iweyo tikuona tsogolo kuti ligi iyi sungatani, sungakhalise, kuti umenya maligi aku Europe ena ngati mwina kapena ku Russia, ligi yabwino. Then no zinandipasana ziwindi kuti mwina ndizongotani, ndizongopusha. Kodi iweyo mpira unaphunzira kuti? Ine sindinganene kuti mpira ndinophunzira kuti. Luso lakolo umaonera china chake, umaonera maligi ena, zimakhala bwanji? Apo ndoti sindinganene kuti kapena ndimaonera maligi ena. Inde, maligi ena ndimaonera. Ndimaonera maligi ena. Komano apo I think ndoti basi Mulungu anongotani, anongondipasa kuti mwina kapena chochokera kwa makolo nokha. Muziwe kuti aliyense kwathu kuno kwa mpira, I think luso mwina inokuchokera kuti kwa makolo. Chabwino, tifotokozere moyo wa ku Sheriff. Wayamba kumasewera, zinkakhala bwanji? Champions League tikuona pena mulibe, kapena dzina uli pa benchi chabe, kapena ayi? Tatifotokozera, mpira unkayenda bwanji ku Sheriff? Moyo kusheriff unali bobo mino makhalire, komano sizoti ndingongofikira kungoyamba kutani? Kumenya. Kumenya singatheke. Nokamuziwa mpira, timu ingakhale asaina player, nthawi inake umakhabe umavutikabe. Sizoti ungongofika kuti kapena ungofika kuti pamwamba. Ayi. Umafikabe umatani, umavutika. And nakhalabe kuti Sheriff mwina matemu zawo nagwiza nawo bobo, sibwezi pano pano mwina kapena timu ija mwina ndikukhala pa bench. Panopa bwezi ndoti timu ija ndoti idali pamene, chifukwa namba kumenya contract yange ipita chani, ikupita mapeto. Amene.